worship your holy name. The day that you made, Lord. Hallelujah. For all of us to bend our knees in awe and adoration, Lord. Hallelujah, of the things you've done and of course that you will be doing in our lives, oh God. This is the day you made, Lord, for all of us to express our thanksgiving. For all of us, Lord, hallelujah, to offer you praises and worship you deserve, oh God. We thank you, Jesus. We glorify your holy name, Lord. Thank you, Holy Spirit, for moving in our midst right now, touching lives, preparing our hearts for a true worship this morning, oh God. Hallelujah, hallelujah. Glorify your name, Lord. We glorify. And as we start, Lord, our service this morning, oh God. Hallelujah. We want to acknowledge, Lord, the powerful move you will be doing in our midst this morning, oh God. Through our testimony, through our praises and worship songs, oh God. Through your words, Lord. Thank you, oh God. Hallelujah. For the victory over our service this morning. Thank you, oh God, for a spirit-filled worship, Lord, that we will be offering. Hallelujah. Hallelujah. In all our praises, oh God, we'll touch your throne. We'll bring smile into your heart, oh God. Hallelujah. Because you deserve everything, oh God. Agyaman kami, Apo, iti presensya, iti daytoy nga bigat. Marikrik namin, iti panagtrabaho mo, Apo. Kararag mi nagtultuloy ka, O God. Muray pa'y dagiti kakabsat nga daw, Apo, iti dalanda. Tanunam mi daw, Apo. Hallelujah. Sagidam iti biyagda. And when they enter the house of prayer, O God. Hallelujah. Hallelujah. Marikna daw, Apo. Iti nayakaskas daw, nga panagtrabaho, iti daytoy nga bigat. Agyaman kami, Apo Diyos. Agyaman kami, di pamulot, uray pa iti adipon mo. Maramatan mo, Apo, para iti sasaw mo, God. Hallelujah, hallelujah. Your words, oh God, si bibiyago, Apo, nga mangtanon iti biyago, kalmay sa kanakami, itay may mabigat, Apo. Hallelujah. Sarong mi dayta as magpatigaro, Apo, iti panamati mi mag-elevate, Apo, iti pamati mi iti daytoy nga tawan 2026 isagsagana na kami, Apo, iti nangatmato nga tuman iti panamati, Apo, alawan rukatam iti panakawa, rukatam iti puso mi tapos nagiti sasaw magdisong Biyago, Apo. Hallelujah. Madagdayaw ka, Iyaman kami, Apo. Awan iti nungwan, iti daytoy nga balay iti karara. Sa ano, Apo, renewed, Lord. Napabaro, Apo. Iti panagservice. Napabaro, iti pamati, O God. Napabaro, Apo. Hallelujah. Iti perspective niyo, Apo. Iti panagserve ken ka, O God. Idaydayaw da ka, idaydayaw da ka, O God. Alawan o Apo Diyos, isublimi amin nga dayaw, gloria ken panagyaman, katag ito'y na ititawat ken kararagmi, kapoy tinakan mo, Jesus nga bumi. Amen. Hallelujah. Mabalintay nga agtugaw. Hallelujah. It's time for us to share our testimonies nga mangpa-bilag manan maysa nga wagas to strengthen kun mangpabilag iti pamati tunggal maysa. Sino ti adda iti testimony na ti daytoy nga agsapa
Rita? Agyamanak iti inaldaw nga iti niya Apo Diyos, kanyak iti pigsak nga haan nga maputi. Salamat iti Diyos, tati maliknak iti bagik na pigsa aklat ka. Uray nuhana ag trabaho, magmagnak iti palaangan mi nga agsibsibog kadag iti masitas ko. Kay kayak mo iti agibagkat iti kagudwa timbangan. Isibog kadag iti mas mulak ta may ayo jay pusok ijay sabong nga kalasot sikit iso. So nga binigat nga agpasalamat ak nga talaga iti Dios. Kano awan siguro iso na baka nabayagak nga na din. Mem agpaspasalamat ak lata iti Dios ka iso ti binigat nga mangti iti lakas kilibli nga angis ko. Salamat kada tayo amin. Dapay? God bless you, Auntie Alimay. Dapay? God bless you, Chair. Praise the Lord. Kita lang di verse kami ke nalipatak. Kuna na di 1 Thessalonians 5:17. Pray without ceasing. Aynal daw nga agkarkararag agkarkararag kami ken kakaruna kanyak nga talaga basta nuri mo di balay. Kuna na gami di words of God nga haang nga agresat no agkararag ka masapon nga tuloy-tuloy. So every day, every minute, no agkarkarkararag aklata iti protection ti Apo. Ket iti 24, iti pan kusunduin da kaloy, iti hilltop. Bigla nga nasagid ko di dakkel nga ano ganata? Troso. Dagamin iti di tricycle nga alangan iti parada na so nagpaigi nakpasit ni inuyod met ti lugan di dakkel nga troso ket nagdakkel di tama na ket panpanunutek di saud nga Apo Dios nga kunana nga agyaman ka ti Apo. 1 Thessalonians 5:18 agyaman ka ti Apo, dakes man no nasaya at iti kasasaad. Ket siyempre, numaminsan ket iti natauan nga panagpanpanunot, narigat nga awatem, no adda ka jayen nga ibagbagan the words of God nga agyaman ka ti Apo iti amin nga whether good or bad, dakes man no nasaya at agyaman ka ti Apo ket narigat nga no adda ka ket narigat nga awaten. Ket panpanunutak nagkararagak mat I've been praying for God's protection siyempre di panpanunut apa nga tahan nakastoy pa ilang natulugan. Get the words of God iti Isaiah 55 verse 8 and 9 kuna na diay nga my thoughts is higher than your thoughts and my ways is higher than your ways. Hangkom awatanan dagiti words of God ket narigat nga maawatanan. Ket agpanpanunutak kuno kanya nga taapo ti anya ti kat nangasaon dagidayan nga words of God. Ket habang kabibiyahe kami inusar mi pa lang di lugan nga nagpalaguna uran ug asjet itsura na. Ket makitungtungtong kalatay ti Apo kuno anya nga ngarut ti meaning na dagit nga sasao Apo sasam Apo. Adye kunana adye nga my thoughts is higher than your thoughts and my ways is higher than your ways. Ket talaga nga damagan kinapo Dios anya ti kahit mga sawan nga rod itoy kasto nga kasasaad iti lugan nga nadadaelen ket kunana ammo kunak nga my thoughts is higher than your thoughts and my ways is higher than your ways. Ngamin ura no nagdakkel di troso hangko impakita kanyam. Adi tricycle nga adda ti tao na ti impakita kanyam.
Tano Jethro sa timpakita kanyam, dinalapos mo Jethro tricycle na tao. Iso nga, iniimbaga na Apo Diyos kanyak di ako agyaman ng Apo. Pudno nga talaga, nga your thoughts is higher than my thoughts and your ways is higher than my ways. Iso nga nalawagan na kuna agyaman ng Apo, agsubliak at words di sa nga, dakis man wano na saya at agyaman laklaktakin ka Apo. Di Psalms 34 verse 1, kuna na di nga, iti amin at tempo, agyaman ka iti Apo. Yaktu ag sarding nga mangiday dayaw ken ka kuna ni Psalmista David isu nga kuna yes Lord, I just worship you whether good or bad situation kuna agyaman aklata ken ka Apo. Sumati kuna na yung words of God. Anyang timabalil alangan met nga supringem di kinapudno dagi words of God isu nga kuna ka agyaman ak Apo. Kadagiti sasaom nga basbasain tano awan dagi words of God ket siyempre, maburburiburan lang tayo ulok iti nadadaal nga logan. Tapos nagdaktal iti magastos iti. So, kuna agyaman ang Apo. Hanak latag sarding nga mga dayaw ken ka. Praise the Lord. Hallelujah. Jay lata mabalin nga may sublin ni Brother Joel. Ngam tatao. Naimbag nga talaga iti Apo. Amen? Dabay? Praise God for that, Brother Henry. Banag nga, pagyamanak kini Apo Diyos ti kinaimbag na. Nga uray umididad kami kini Pastor. Marik namin ngay nga, rumagrag o jay puso ti reason. Da jay panagmatalek, iti panangipakita ti ihemplo kadagiti anak ken kadagiti kararag nga mapatanor nga may ministros ti Apo. Agubobserba kami ti mararamid. Basta kupkupikopan mi ti talna ken baybayabayan mi kadagiti kararag kas iti panangikarkararag tayo tunggal commitment time tayo to pray and intercede for the work and the ministry. Madaydayaw ni Apo Dios nga mapaspasaya at ti trabaho ni Apo Dios uray no medyo agininot kami nga exit ken ni Pastor. Dagiti ubing iti trabaho ti Apo ket talaga nga dayjay heart that to serve God. Isu nga isublik ti dayaw ken gloria ken ni Apo Dios nga saan nga pagbabaw yan dagijay narigat man nung pasarantay ko na ni Brother Henry whether good or whether bad situation, pilyon lata, dayjay, apag umiso, ijay panagserbi, kan ngaramid kadagiti pagayatan ni Apo Diyos, agapit tayong tunod di tayo maupay. The reason, kunak Lord, jay makimiting agapupay ijay Kirino, datay anak na, second year college, inabsenan na ti afternoon class na just to come and join. Tapnon ti kastakot, tarim ng dalaang dayjay, planning may papan iti whole year, iti panagbalinda nga stronger nga team iti panangidalan kadagiti panagdaydayaw iti iglesia. Nga uray no adda dagiti babatit nga ubing itugot na. So nga itad ko ti dayaw ken gloria ken ni Apo Dios. Mangin inspirar kada kami. Isu nga kadagiti padak nga nataengan. Mas kupikupan tayo to be positive. Kadagiti anyaman nga sitwasyon nga makita tayo wakas lamang provokar kuma. Kupikupan tayo tital na ni Apo Diyos. Kupikupan tayo dajay rag-o, rejoice always. Tadajay di will ni Apo Diyos. Kupikupan di panagisem uray nungan nga ni di kan nga makaisem.
Hallelujah. At dati ibungan natin apag umisungat tiyempo. So nga madaydayaw ti Apo. At daman dagiti medyo nagnegatibo nga ang ngayon pag-arot ka inted ti amin niya kabailan ti panagayat kan panagserbi kadakwada panang suporta. Nga maad-ado. Hallelujah. Iti napatanor nga mangsurot kadagiti dalan ti Apo. Isong isublik ti dayaw ken gloria ken ni Apo Dios. Madaydayaw isu na dagiti sauna man nakabalin nga depensa kadagiti su amin nga tiyempo madaydayaw ti Apo. Hallelujah. Nagimbag nga talaga iti Apo. Amo kan patsyak nga tunggal may sa kada tayo adda iti pagiyamanan iti Apo. Ket daytoy nga wagas sumaruno nga ramidan tayo agsasabay tayo mangibkas. Iti panagyaman, panagdayaw, iti Apo, kadagiti amin nga naramidan na. It's high time for us to praise and worship the Lord. God bless you, Men's Department. God bless you, Brother June. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hello, hello. Praise the Lord. Hello, sound check. Kunak no itultuloy ni Ate Lisa nga agitalan. Ay suna ng italan ng tatay. Praise the Lord. Praise the Lord. Agpaparawak. Yesterday we attended the men's fellowship at Compra. And then our men's here in our church, nagamit po kami sa praise and worship doon. Hindi naman po nasobrahan. Talaga lang siguro na malamig ang panahon kaya naging ganito ang boses natin. Pero salamat, successful po yung service natin doon. Amen. At sa oras na ito, patuloy nating sasambahin ang Diyos na mabuti kasi narito siya ngayon sa atin. Amen. It's not the voice na makikita niya ang puso po natin. Narito kami umaawi, narito kami nagpupuri, narito kami sumasamba sa'yo aming dakilang Ama. Narito kami umaawi, narito kami nagpupuri, narito kami sumasamba sa'yo aming dakilang Ama. Inisisigaw, Hallelujah, Jesus. Ang kamay papalakpak sa hari ng mga hari.
salamat sa kalakasan na iyong binigay sa amin upang magawa ka naming papurihan sa oras na ito, Panginoon. Wala kang katulad. Wala kang katulad, Panginoon. Ikaw noon, ngayon at magpakailanman, hindi magbabago. Hallelujah, dakilain ang iyong pangalan. Oh, katulad, Panginoon.
Tantanok da ka, Apo Dios. Ipukpuk kaw mi, ti kinanaindaklan mo, Apo Dios. Hallelujah, hallelujah. Ado dagiti bambanag nga hami nga maawatan, Lord. Ngem Apo Dios, ammo mi, itigalag mo, Apo Dios. Nga pagsayaatan amin, Apo Dios, nga panggap mo kaniyami. Pero Apo Dios, ado dagiti hami nga maawatan nga bambanag. Ngem Apo di si daydayaw da ka, ado dagiti bambanag nga hami nga naawatan, ngem binig nga nagsayaatan mi, o Apo Dios. Itantanok da ka, o Apo Dios. Idaydayaw da ka, kadagijay nga testimonyo, kadagitoy nga kankanta, o Apo. Dinuray dagiti sasaong nga may bingay, o Apo Dios. Putno dagiti sasaong, Lord. You are changing us from glory to glory, Lord. Paspasayaaten na kami. Itidaydayaw da ka, o Apo. Awatam nga ro dagitoy, Apo, nga panagkankantami, panagdaydayaw miken ka, Apo, makayayod ako makin ka. I-bless mo titunggal may sa kanyami. Kasapo may bingay dagiti sasaw, magtimag ka kanyami, o Apo Dios. Idaydayaw da ka, itantanok da ka. Dagito iti pagdayaw kan kararag mi tinagan Jesus na pumi. Amen and amen. Hallelujah. Hallelujah. Madaydayaw ni Apo Dios. Mayat dagiti naibingay nga testimonyo. Actually, if we reflect on those, umanayon dagijay nga pag-meditatean tayon. Nalawag dagijay nga mensahen nga para kaniya tayo. Mayat dagijay timag ti Apo kini Brother Henry. Jipungdol inlingid ko ti panagkitam, tapno makitam di tao. Madaydayaw ni Apo Dios. Hallelujah. Idikalman kalkalpas iti Men's District Fellowship, first of this year. Ket madaydayaw ni Apo Dios iti nabaligi. Nabsog kami. Inpartyanda kami yung favorite ni Uncle Ferds. Kalding papaitan. So, ito no maminsan nga dati Men's Fellowship, da tayo ti host into no April. Madaydayaw ni Apo Dios. Nya nga tati itapat tayo di kalding. Hallelujah. Madaydayaw ni Apo Dios. Dati sumagmamano nga picture ditoy, ipakita. Ano, agadulat ti umumay nga men. Kita actually, ado ti araramidin ni Apo Dios kadagito yung fellowships. Actually, yung nag-host kompra, basit day tanga church. But actually, isuda ti nagpresenta nga da kami ti ag-host. Iti isuda da kita naka-uniform ti green dita, no makita yo, green samot amin ti tsura na ta screen tayo. So, talagang puminpintas jay samahan ti church, and even in the message na i-share ko di Kalman, even dito church tayo. So, madaydayaw ni Apo Dios, and then, siguro 50-60%. And we work more nga aging gana nga 100%. Tati goal tayo ket haan lang as for me and my house. Han lang nga jay. All of us will be saved. Dagiti pangkamang tayo. The goal tayo is that we and our house, we will serve the Lord. So at least kita tatay, haan lang nga puro babain ti maususar dito church. Hallelujah. So, uray, amen. Dati, puro young people. No, tumatanganan, agal alod-udon. Puro young people, tadat kay sango. But praise the Lord. Even tumataeng maususar dito. Hallelujah. Madaydayaw ni Apo Dios. So, dayta, ay, ang nga nakita di data di Kalman, manuti lista maraw na no di panangan di pagbasaran na kagbalor do agasot niya. Mga tayo around 100 ti crowd di Kalman. That is big. That is big crowd. Naseparated han nga entire district. Men lang daytoy. And we thank you kadagiti women. Even nato dagiti women tayo. Kasi without the women, the men are incomplete.
Awa nag-keyboard. Ni Aubrey ag projector, ni Manang Lisa isunat ni director. Matay-dayaw ni Apo Dios. So, makita yun DJ nga, the women complete the men. Matay-dayaw ni Apo Dios. Hallelujah. So, ayan dito yung unag gamin, pudutan dansa. DJ darwar nga nakapwesto, pinicture ko lang dito, tanong makita yung matagay backup singer tayo dito eh. Kuya Leonard, Uncle Ferds, backup singer na kita. Matay-dayaw ni Apo Dios. Hallelujah. Kumasa sidig tayo kadagi jay plan-plano ni Apo Dios. So, ayan numirain tayo dito, isip si putak ni Dandan, dinsamo, nagsuksukat dito yun. Guna. Nakaread mo lahat. Ada mo lining na nga black mo. Ala, bit nan sa pala di anointing di kalman mo. Red latta, favorite nan sa. Ayan. At least makikita tayo. Tema tayo tatanga year in our church is building on God's divine blueprint. Building on God's divine blueprint. Establishing lives and a church rooted in Christ's design. Di design ni Apo Dios that as for us. Ti buo nga pamilya tayo agserserbi. At mangrugi siguro kadagiti structures tayo dito church, you mean inot. Imagine no makikita na kadagiti ubing mo nga agtaktakder ka, you are worshiping the Lord. Uray ang kagsasao, that has a big impact. That has a big impact. No makikita dagiti anak tayo nga intuno at dati problema di pamilya ket ni tatang makita da nga agkarkararag. That will give a blueprint nga intuno agbalinto nga ama ammo na ti agparintumeng. Madaydayaw ni Apo Dios. Makikita na jay ay pagtaengan nga no da problema ni tatang ket agin encourage. Ararakupan na ni tatang da ikarkararag na. That will give a blueprint kanyada nga kasjayak tumot no agbalinak nga ina. Madaydayaw ni Apo Dios. So mas asidag tayo kadagiti plan-plano ni Apo Dios and we aim to go closer and closer ijay blueprint ni Apo Dios. Awanti perfect nga family. Ngem maawatan tayo kumadagiti plan-plano ni Apo Dios ket agturong tayo towards dijay. Adu ti pakapilawan ti tunggal may sa kanya tayo ngem naawatan tayo ti naimbag nga damag that the Lord can change us. The Lord is gracious to forgive us and give us a new beginning. Kitagturong tayo nga agturong dijay aging gana nga maka-align tayo nga nasaysayaat kadagiti plan-plano ni Apo Dios. The message na kahit kung ibingay tatta is a reflection nga naka-base ijay in-share ko matlang nga message idi kalman ijay kompra. At tina-assign nga speak dijay kita nagkataon sa nga duty calls. Da trabaho na kita nga available. Ket ayan, be ready in season and out of season kung nada yung training ni. So, of course, the message di Kalman is directed to the men. But I want ito church tayo, mixed ta, it's directed to the family, particularly the mothers and the fathers. Kit no adda ditoy dagiti young people, young adults, singles, that this will prepare us to be better dads or better moms. Madaydayaw ni Apo Dios. Reflecting God in our homes. How our family shows the world who God is. So, the idea na daytoy, dagiti pagtaengan tayo, dagiti pampamilya tayo, it's either they distort or display the character of God. No kitaan tayo ti pampamilya tayo, ket may display na ba ti galad ni Apo Dios? Ket no evaluate am tatakit saan? That's a good beginning. And kuna tayo, Lord, transform my family and begin with me. Madaydayaw ni Apo Dios. The family is meant to be a living portrait of the gospel.
Dahil nga rod, kanya tayo, the name alone of our church is menorah. The concept of candlelights. So, ayan, dagito'y design ni architect dito'y church tayo, agtutunos dayta. Chandeliers, parparangarang lang agranranyag. Kit dagiti pampamilya tayo, pangpangatun tayo ko matibultahin na. No nagduma ti bulb, uray nagngato ti bultahin na, kumudrip dayta tapumuspus jay tapok na. So, for example, ti bulb tayo, haanen nga natining jay light na, madlaw nga timusnaw. So it's either kurang tipunas or we need to change it with a newer bulb. Kit ni Apo Dios, He can always change or wipe us. so ayan, madaydayaw ni Apo Dios. Now, the blueprint, the plano ni Apo Dios is that we should be image bearers. Actually, i-design ni Apo Dios ti tao, Genesis chapter 1, verse 26 to 27, kung nato'y, God created mankind in His own image. In the image of God, He created them, male and female, He created them. Inya ti purpose ni Apo Dios, nga i-create na ti tao, hindi nagparparsamot, let there be trees, let there be light, let there be waters. So parang ganun yung pag-create ng Panginoon. Pero pagdating sa tao, nung makita tayo diyan, let us make man in our image and likeness. What's the point of God? Apay ta kinaad-ado nga pangipaternan na, tinangipaternan na ti tao ket jay image, jay galad ken dayag na. The purpose of God is that all of creation, datayo ko matimangi parangarang itigalad na. Numampay na baliktad dayjay because of sin. Iti, ti intiro nga pinarswa kuma, no kayat da nga maamamo no sino ti Dios, kumita da kanya tay nga tattao. Ngum nataw-taw tay nga tattao. Isu nga kung kunanan ni Pablo ijay Roma, baliktadin. Dagiti pinarsuan ti agtimtimag kanya tayo no inya ti galad ti Dios, inya ti dayag ti Dios. Awan ti makapagrason ko na ta ma-realize mo nga adda ti daindaklan nga nagparsuan no makitam ti init. No doktor ka ko maket i-dissect mo ti tao makitam nga hanga tsamba dayta, it has an intelligent designer. Madaydayaw ni Apo Dios. Magad-adal dagiti scientist kunada o madjas lang basit ti lubong sumgyab. Kung madayo lang basit agyelo, masidag di init, sumgyab because of the oxygen. It has an intelligent designer. Yun lang. But the original design of God, datayo kuma ti pagadalan ti amin nga pinarswa, whether angels, nagadugamin ti klase ti pinarswa underworld, kung kunana pa'y dita. Adu, nung pagtutungtungan minukwa kag paypayso nga tati al-alya. Agpaypayso nga tadagiti ansisi. Tati common nga understanding, interpret tayo latan nga dagita gamin, dagita dagiti na nabtuog nga anghel kuna tayo. Nga madamat ibagbagan ni Paul nga there are other creatures. I don't know. Damagan tayo to no makadanon tayo kini Apo Dios. So, ayan. But we were created as the chief of all creation. Isu nga no, daman dagita is espiritu nga naparswat tangal alya, isuda kumati mabuteng kanya tayo. Because we are the chief of all creation, we are the closest to God. Nadaydayaw ni, we must have dominion. Nadaydayaw ni Apo Dios. So, bakit create tayo ng Panginoon? Di ko nakarod, if observing, parang adapad pabuyaan ni Apo Dios. Hindi pinarsuan natin tao. In the physical realm, we are just like Him. Nabanggit ko di Kalman. No, basaam ti sasao ni Apo Dios and you go back in the garden, awan iti worship iti garden. Hamo makita ni Adan nga nag-worship? Apay nga ta.
Hamo makita ni Adan nga nag-worship. So ti worship kin ni Adan, obedience. Ije panangar-aramid na ije purpose ti biag na. Gamo mo nakita nga nagrukbab. Kasi no kitam ni Adan, ti makitam ni Apo Dios. Kaya sa lunsod ko ti Kalman, da kayo ba raramidin nyo daytoy? Mapanggay di sango ti sarming ta, nagpintas kalaki din. Kung kunayo, nagguwapo kalaki din. Kung kunam di sarming, ay, medyo madin sa dayta. Iso nga ni Adan, image and likeness nga rod, the original man, no inya makitam kini Apo Dios, iso makitam kaniya na, and that is what God is restoring. Iso nga ni Jesus, the perfect man, may bagana, no nakita yun ti Ama. Dahil ti paggapgapuan ni Jesus because He is perfect. He is glorious. He is miraculous. At dalang iso na ijay physical real, but nothing is impossible kaniya na. Nothing is impossible, and that is what God is restoring. And that is the blueprint. So nga ni Apo Diyos, He is changing us from glory to glory hanggang sa ma-perfect tayo. So our primary calling is to be image bearers. Bagaman takabay mo, be image bearer. Hallelujah. So kung natin, the method, God's image is fully reflected in the complementary duality of male and female. Itinagparswan ni Apo Diyos, pinarsuanan ni Adan. Pinarsuanan ni Adan. Perfect. Perfect. Ngam, iti parpaliiwan na ni Adan, it is not good for a man to be alone. Una na. Kasla, iti pananaw ko ka perfect man, ngam ni Adan, kasla kurang. So, pinarsuan na ti babae. Inala na dito'y paragpag. Handa nga inala dito'y bungo, tano pangibabawan na ti lalaki. Handa nga inala ijay saka, tapno pasirukan mo ti lalaki. Inala na dito'y bakrang, tapno kakakuyog na. Equality. Equality. Actually, kanayon nga may ko daytoy nga, men are the head, nga ti concept mo ti lubong at agpasakop kay nga babae. Dahil ti concept ti lubong. But actually, it is equality. At yung verse nga, yung kunay kabil dito, yung madadyan ti outline ko, Kalman. In Christ, there is neither Jew nor Greek. Ito na to eh. Awan ti Hudyo, awan ti Griego. Awan ti lalaki, awan ti babae. You are all equal in Christ. Kung na di jay. So the equality. The equality. So, di awanan din nga to. Kung na jay. So, rumat lang ni Paul yung pattern. The headship is the father. Pero na-design ti babaeng to make sure that the head is successful. Madaydayaw niya. So, dahil pagbagada, nga, behind every great man, there is a woman. There is a woman. Kunada. So, ayan. Panunutan tayo dayay. No, does it make sense? So, ayan. Kitaan tayo ti role iti lalaki. So, ti lalaki, he was modeled after God as the initiator. He is the first. And isuna ti mangipangpangrun, spearheader. Actually, di ko nala na ti aming animal, nagnaganan na, at ti duty na. Initiator, provider, protector. Yun yung role niya. The core calling is to cultivate or make things grow. So, siguro, no, dati agan anak nga animal, adajay ni Adan nga partera, to keep, kung na ito, guard what's precious. Dito yung naadaw di Genesis chapter 2 verse 15. The Lord God took the man and put him in the garden of Eden to work it, to make things grow, yung naka-close in open parenthesis di and to take care of it. Ibig sabihin, to guard what's precious. So yun. So the key action dito, it leads through sacrificial love and responsibility. Authority can power ti man
day takithaan nga authority nga gaputam no malalaki. The authority is for sacrificial love to serve and responsibility. To make sure that they are taken care of. So ni Jesus Christ even offered his life for the church. Just to make things grow, marugyan manen, and to keep madaydayaw ni Apo Dios. The man's role, dahil ito ma-identify tayo dito. Now, in the woman's role naman, essentially, ally and life giver. Kung na dito. I will make him an eser edegko. Kung na dyan Hebrew. Eser, helper. Dahito gamin helper, no Ilocanom daytoy, katulong. Kung na. Yung jay Ilocano, dual meaning jay katulong. Iso nga mas accurate sa jay katulungan. Haan nga katulong. Tano katulong gamin, we look at it na parang no ye daddo manununag nga Tagalog ko makit alipin. It's not like that. Katulungan. Actually, even God has this title. God is an answer to human. Kuna na di jay. Ni Apo Diyos kayat na nga agbaligi ti human, that He is always there to make sure nga agbaligi da. Mataydayaw ni Apo Diyos. He is there as an eser for Israel. Kaya't nang agbaligi da David. So nga nauawatan ni David dayjay, the battle is the Lord's. As long nga nakalain tayo kini Apo Diyos, we will be victorious because God is our eser. So eser jay kundi jay. So ti babae natutuusin dito kay kwa. No awan ti babae. No siksi ka lang ti mangitagtaguyod di jay pamilya. Double effort. Nagrigat iti lalaki. Why? Awan sa di capability kanya tayo nga multitasking. Aday pa aramid ni Mrs. Kanyak ket nor aramid ket ni Chandler ngay. Mo payditan. I can only focus on one thing. Yung magdaji capability ti babae nga no imbagam ji goal panunutan na amin and he can take care of many things. Sometimes managpanunot akon ti panagkunkunak. No chess ko makit I think of several steps. But my wife is my wisdom. Marami akong hindi nakikita. And i-point out na numaminsan ngagpaiso ah. Ado dagiti decisions nga kaslasig sigurado ako nga i-point out na dapuntom. Numaminsan, the women is our wisdom. Madaydayaw ni Apo Diyos. Even hindi pa nag-drive. Nung maganasak tag-drive, bagis speed yat sangagasot, 120. Siyempre, maintain mo yung momentum. Matuukan akno daddo mata nagaduti tricycle ada jay dating nga. Sometimes ni Mrs. isuna ti matak. Nakatugaw dito. No awan ko na, urehang ko nakita, i-overtake ko ti kanawan. Isuna ti matak. Isuna ti matak. So, kasi jay, so naparpartakak ag-drive no da ni Mrs. Ado, tagitihantay nga makita da. Yak lang nga mo kanyayo. Baka no pumartak kayo, napartak ka una yun. Kunada. Basta yung misis ko, kaya na nga napartak mo. Yung dapat sigurado so na, sipsiputan na. So, baka sa bali yung style ni misis yung ako ah. Oops! Eser, a helper. Ado dagiti bambanag nga kwa. Ado dagiti bambanag nga antay nga makitan nga lalaki nga maminsan. To make sure lang kanya tay nga lalaki, they know the goal. They know the goal. And so kaya dagiti jay awampay ti asawa na nga lalaki,
look for an eser. Dagijay mo't babae, tapno ma-inlove ka niyayo ti lalaki, be an eser. Be an excellent one. So, ayan, ti lalaki no kwa, bibibyan na ti babae. So, yaya, bandar aruman. Pero nabasa yo ba, yung description ti Proverbs, iti beautiful woman. Someone that would be better than the husband. Someone that is so wise that will make sure the husband will succeed in the family. Someone who will take care of the things nga han nga ma-take care jay asawa. So, yun. Tilubong gamin, they train the women to be independent. They make you think nga you are as good as the man. Of course, capability, you are not as good as the man. You are even better than the man. But yung authority ni Apo Dios in your day na kati-design ni Apo Dios dagito nga duwa, they work together. They work together. So in the Old Testament, no adalam ti Old Testament, puro patristic, puro fathers. Abraham. Apay, ni Abraham, mapataod na, nga iso na jay seed niya kung na ni Apo Dios. Kailangan ni Sarah. Oh. Lalo titinga ti rabiin ket kunana ni Sarah birok kan sa ti salamagi lakay. Imagine mo jag nginaw nga bakit? 99 years old. No narigat tagsikog nga bakit? Ni Abraham narigat ti umuli ti salamagi nga lakay. Kunana may. But they need to work together. They need to work together. Makita tayo di dyan. Isaac. O, an nga perfect da gito nga makita tayo dyan pa nag-work da. So, nga nakafocus gamin ti Old Testament, always kadagiti patristic. But in the New Testament, dahito iti restore ni Jesus the equality of the male and female. Actually, in the New Testament, there is an apostle named Junia. Kablaawam, dagitoy, ganti kadwami nga apostol ni Junia. Unana, ni Pablo. So there was an apostle named Junia. Okay? Aquila and Priscilla. Nagbasa ka ti Greek. Basta nag-end ti letter A, babae day ta. Aquila and Priscilla. Dagitoy nga babae. They work as effective. Actually, ni Paul, very effective yung ministry na because he has so many women partners. Napansin nyo ba ni Jesus Christ? Nagado iti women ijay circle na. Imagine mo, agisorsoro da, sumangpet da, isuda pa ila tagbalsig, isuda pa ila ang tagluto. No simangpet da Jesus mga dalatan. Because at dada di jay da Marta, di ka, nagapan ni Marta kin ni Marian. Dito ika nga babae, kung nana jay ko so, ayan, kitain yung tono niya, nagapapaan da jay nga doa. Sinuted da punto na. But the woman's role is an essential ally. You are the life giver. Actually, in the procreation of mankind, ipanagado, the CWC, imado tayo not by evangelism, but by procreation. Madaydayaw ni Apo Dios. So, ayan. Core calling, active, intelligent partnership. I will make a helper suitable for him. Eser, nanajay Hebrew. Haan nga katulong, haan nga sidekick lang nga dajay liklikudan. Actually, the concept of this is that you are ally. You cannot make the mission possible without both of you. You perfect it. So ni Apo Dios,
pinarsuan na ti tao muna ni Adan and then insina na. So, nung mabasang ti Biblia, itry mo nga i-scrutinize, try mo nga understand ni Apo Dios. At dadagi jay characteristics ni Apo Dios nga He is so authoritative. He is so strong. At damot jay characteristics na nga He is so soft, He is so caring. And possible, ngayon classify na di jay. Kat dagi jay women, may express da dagi jay caring side ni Apo Dios. Kat kadagi jay male mo at may express da dagi jay strong side ni Apo Dios. Madaydayaw ni Apo Dios. So, both of these two perfect the image bearing. Madaydayaw ni Apo Dios. So, dagi jay singles dito, you will never be perfect. So, ibirukan tayo man dagi jay singles. We will be effective, more effective in image bearing. So, yon. Dagiti, naitultuloy tayo, dagito yung adult to CWC, mabalin tayo nga advertise, our women are great mothers. They are trained, they are disciples. Ni manang ronda, unana, kaslahang kulang nga, kasla agimgi mo nga lang, ronda nga kabigat. Kasla agimgi mo nga lang, unana. Ngam not knowing, kunana jay chachatak, makitkita na kano ni Madam Bing. Ngayon, parang wala lang. But the Lord made her nga a wife to a pastor. Kat iti nag-inasa, di asawa na nga na Christianize kami yung kulungan, kat nagbalin nga pastor. Iti nagbalin nga pastor nila kay niya, kunana, I just know how to become a pastor wife. I know, wala na. Kitaan lang nga pa nagpastor dayta. So, dagi jay younger ladies, dagi jay ladies ditoy. Kitaan tayo dagiti mothers ditoy. Kit into no agasawa kayo, you just know how to become a mother. Madaydayaw niya. Same with the fathers. So, titinulong tayo. Ijay panagbiag tayo, at actually, agsisinuro tayo iti dayta. Madaydayaw ni Apo Dios. Ado atin adal ko iti biag nga, haan nga dito iti nagtaodan na, nagtaod ti panang buybuyak kanyayo. Wisdom in business. Do ati reflection ko nga nakaside ka da di Mia. Nakaside ka da di Olnanigon. Because they are excellent in those areas. So, ayan. So, agindadamag kamatang you are learning. Oh, dagiti talo nga ubing, no, agaapa dagiti talo nga ubing. Ay, kasi paano, kasano nga tayo nararamid niyan, pisuling. You think of that? So, ayan, madaydayaw ni Apo Dios. Hallelujah. Active, intelligent partnership. I will make a suitable helper for him. Suitable. So, and then i-design ni Apo Dios the beautiful union. This is why a man leaves his father and mother and is united to his wife. So, dagi jay singles dito. Lord, pagtalawa mo na day jay, no yan na. Let them leave their father and mother's and be united to the wife and they become one flesh. The one flesh ko na dito, it's a partnership, not just physical, but it's in the covenant, in the plan of God. No once nga nag-create tayo iti family, that is covenanting iti plan. No mapansin nyo, bawat reset ni Apo Dios, be fruitful and multiply. Bawat reset ni Apo Dios. Be fruitful and multiply kung nanakin ni Adan. Be fruitful and multiply kung nanakin ni Noah. Be fruitful and multiply mo lang ti concept na amin. So nga even Israel, they are so fruitful na insecure ti Egypt. Nabutang da kanya da. So, ni Apo Dios, kumado tayo. So yun. Please man lang kuha niya. Adda kasukat tayo. So, habang adda do, may mayat. Dumakdakis ka no ti lubong. Iso nga naynayunan tayo tinaimbag nga tattao. So, ayan. At least
least kanya ka nakatalo. Siyak lang kuma, tag desisyon. Siyak lang kuma, tag iddag. May sapay. Iminyangay ko ni Mrs. ke ag 40 amot tayo. Hindi na odipay kat na si Saryan. So, kunadan, delikado no pa. So, ayan. No kumati tao, yung question na nga ron, siguro no nga nagbasol ti tao, da kay nga babae, agitlog kayo. Pasit di lunod di pa nagpasikal eh. O, di awan rigriga na. Nagitlog, todo ni Roxanne ni John, kagukop, kunana. Larong isip lang. I don't know kasi link DJ panagpasikal lagi link DJ ayan the concept of sin. So yun, covenantal, emotional, spiritual. So yung emotion, you should be one. How can we nurture that? Kilig gidagin inaram kaya ka dapay latakuma manurnurcho. Ayan. So ayan. Kararagta tayo spiritual unity, the purpose in life. Actually ni Apo Dios, daadan kini Eva, they are His image and likeness. Kitno aganak da, another image. We are replicating that, replicating. Aging gana nga we fill the earth with the image of God. Madaydayaw ni Apo Dios. So, tumaminsan, nagkaputay ti madi nga background. Di tayo mo tagbaling nga naganak, ta even dagiti parents no maminsan ket kaanda mo ti nagbaling nga naganak. Naranggas da kakasyay ket hammumot mapabasol ta baka kasyay met ti parents da. Ngem di inawat mo ni Kristo kas manubot ken mangisalakan mo, pansin niyo ba yung mangyari? I-adapt na tayo ni Apo Diyos ket tiawag tayo kanya na Ama. He give us a new pattern. Ket ijay panagbalin tayo nga Ama, di panagbalin tayo nga Ama, ti panpanunutan tayo di kinaama ni Apo Diyos. Inot nga ma-erase jay bad record iti Ama. Ket jay anak munto, dagi jay changes nga naadal mo kin ni Apo Diyos, ijay kinaamam, mapaspasayaat to pay dayjay ta makitkita nandiyan na saysayaat, you guarded him against the negative of the past. Amun nga impapasa kaniya na dagijay negative nga memories mo ijay amam uno inam. Prinotekta misuna ket inturong mo pay kini Apo Dios. Aside ijay meditation na jay panangi-imbadim kini Apo Dios. Kunjay relasyon na kini Apo Dios sumaysayaat ti generation tayo. So nga kan tatay the blessing and your children and their children and their children wala na ket dayjay blessing nga dayjay ket sumaysayaat. And if marami tayong failure as Ama, He give us a new beginning and He makes us reflect on our Father in heaven, and then we can make a new pattern out of God. So, ayan. And even the women, they work together on that. So, lumaminsan, iji pa nagugugali tayo nga lalaki, i-point out ti babae, siya kuma, agbalin nga sarming tayo ti babae, bagamajay pakapilawak, and then that will make us a better male. Madaydayaw ni Apo Dios. So, two different people, one coherent picture. Both of you, male and female, you reflect the image of God kadagijay anak tayo. Ket datayo ko mamakit-kita dati kinasiyasino ni Apo Dios kada tayo. Madaydayaw ni Apo Dios. And dito, nga par, ang nalakaday ta. We need to pray to God, help me Lord. Change me, Lord. Transform me, Lord. So, ayan. Beautiful union.
Nando, foundation of restoration, mutual submission. In the New Testament, insuro ni Pablo dito in Ephesians 5:21, submit to one another out of reverence for Christ. O ano maminsan, igurgurtay ka dagi babae, ag-submit ka kanya. But, ijay restored humanity, isursuro na to'y submit to one another. So, ayan. We all lay down our rights under Christ's authority. So, ayan. Husband, pangkasarsamo dato. Husbands, Christ-like love. Ija Ephesians 5:25 to 28, kunana. Husbands, love your wives just as Christ loved the church. So, ti pagpaternan tayo, iti panagayat, kaskin ni Kristo. Just as Christ loved the church and gave Himself up for her. The sacrificial. Ay nani, bakit? Makitkitak ti panaggel-gel-gel ng agmalmalab. Lord, ikanakman ka dagiti ekstra nga trabaho tapno marigalwak iti washing machine. Or, Lord, ikanakman tinasapsapa nga dismissal tapno makadwaak nga aggel-gel. Napili kay Jai. I think pilyan nyo yung washing machine niya. Sacrificial, sanctifying, nourishing, cherishing. So, data yung lalaki we image Jesus when we love our wife like our own body. So, yun. So, how can we love even better our wife? How can we reflect that? How can we reflect that? So, yun. That's the pattern in the New Testament. Now, the wife's church-like response. Actually, so yung kung kunang aral niya, dahito'y husband and wife, dahito ag-asawa, i-reflect na ni Kristo. Yung ti church. Mystery ko na ni Paul yun. And the wife must respect her husband. Muyo ti lalaki no maminsan. Nag-sensitive ti pride mi nga lalaki. And the wife must respect the husband. Oh, ayan. No maminsan ka sensitive ka, tesla no mapapakam ka. So, ayan. A trust-filled partnership that empowers Christ-like leadership. The church, actually the church, how does the church worship Christ? Ni Christ, the more He shows His love and care for the church at marirealize tayo kinaimbag ni Jesus Christ, worship is natural response. So, we learn how to love our wife and natural the response of the wife of love and respect. Natural rin yan. Natural. Yun yung tinuturo ni Paul na pattern dito. Women, you image the church when you respond to that love with honor. There are those sa atin dito na either wala yung wife or your husband sa church. Now, it's not about worship. In the family, make sure that he would be a successful husband. How will you work that he would be a respected father to his children? Alam mo, pag karespeto ang isang lalaki sa loob ng pamilya, taas no yan. Taas no. So, hindi lang yung pagdala natin sa simbahan. Actually, whether they come to church or not, being a successful father, that is a task na ginagawa nila by instinct. So, how can we help? So actually, the sursuro ni Paul, dagitoy churches in the New Testament, no how would they win their husband? No yung husband mo kumakot, hampay nga na isalakan, yung sinasabi ni Paul, you can win them by becoming a very good wife, very loving one. Intunukuan, may in love ka niyam, no, awisam nga makigimong kapag bigyan na ka. On the other way, the other side, pag yung wife naman ang wala,
demonstrate how Christ loved the church. No may buhos tayo ti ayat tayo kanyada, di nakla mapagbigyanin, kaduan na man makigimong hanga makasaan. Because saying yes would be to come, would be an I love you in an action word. So, yan. Women, you image the Christ. So parang ganun yung itinuturo ni Paul in this pattern. So, ayan. And the grand mystery. This is a profound mystery. Sabi ni Paul, he is talking about husband and wife ng mapay takunan nga profound mystery. Actually, it's not about the husband and the wife. This is about Christ and the church. So when we are successful, when we become the best parents, husband and wife in the family, actually, that life is proclaiming the gospel. It's portraying who Christ is and who the church is. So, indirectly we shine. We proclaim through how we handle our family. This is a profound mystery, but I'm talking about Christ and the church. From the very beginning, he's talking about husband and wife. Tapos, conclusion na, this is a profound mystery. I'm talking about the Christ and the church. Kasi how we handle our family reflects Christ. So, dagijay, amma dito'y nga, makikitang piman jay bannog da sakripisyo da nga pa nagtrabaho, bannog dito'y puyat di jay. Actually, you are like Christ. Si Christ, ibinubuhos niya lahat, kahit buhay. You are imitating Christ. Pag nagpupuyat ka, nagsasakripisyo ka, pagod dito, pagod doon for the family, indirectly, you are portraying who Christ is to the church. Kat intuno agawid kamot kat jay wife kat inlutuan na ka iti sidaem. Simangpet ka di jay kat adda pasabat na nga flying kiss. Haan nga taytayam nga kalob ti kaldero. Adda arakop mo. Adda welcome kiss mo. Adda pa nang kumusta na, mapunas amin di bannog na. And that reflects the church on how she responds to the goodness of the Lord Jesus Christ. The marriage is not ultimately about us. Napansin tayo ba? The ritual si kaskasar, nakagaon da, wrinkle free, perme, di kasar ni Abi kat nagmayat jay. Panagmarch sana. Actually, it's portraying the church. Kaya nga nagtataka ako, originally, when may mga wedding, the purpose is to highlight the Lord Jesus Christ and the church. Pero ang mga modern weddings na, it's not about Christ and the church na, it's about the two. Because the two, pag nag-asawa da, they are meant to portray who Christ and the church is. Lalo na kadagijay ubing da. It's a living sermon about Jesus' covenant of love. So, ayan. Practical application. Okay, lipas tayo. Atuday jayan. Atuday jayan pag-meditatean tayo. Practical application for husbands, kanyami nga ama. We initiate spiritual leadership. So kadagijay amma ditoy nga datoy. Congratulations. Why? Spiritually, you are spearheading the family. Ket dagijay inna nga awan pay, dagijay asawa yu ditoy. Congratulations. Why? You always pray for your husband. Ikarkararag yu dagita. And you always nandun pa rin kayo para sa kanila. So, ayan. Pray with your wife, bless your children, guard your home. So, ang reflection kasi siguro nating mga lalaki, does my leadership make it easier for my family to trust God? The way ba di kinaamak ket mas lumalapit sila sa Panginoon? Pag-isipan natin yon. At
kung ang sagot ay hindi, that's a good one because we can correct it. And we can just say to the Lord, change me, O God. Make me just like you. You can sing the song, change my heart, O God. So, ayan. Practical application for wives and mothers. Engage your God-given strength. Yung sabi ko, actually, minsan payabangan na lang ng male and female. Pero tinitingnan ko, minsan, nagiging great, paison sa ko nada, behind every great man, there is a woman. There is a woman. Speak wisdom. Be a wisdom for your husband. At dadagiyami nga makita, point it out. Nurture growth. Be the heart of the home. Minsan, at dati kurang ti lalaki, you complete it. You are designed for that. You complete it. Nanipod sa hindi na isina tila babae, ti lalaki, kay talagan sa nga dakurkurang tayon niya nga lalaki. and a wife completes us. Ako dagi jay awan asawa na pay ditoy. May the Lord give the eser genesko. Ako na natin dyan. So we can portray well ni Apo Dios. Itong reflect on, does my partnership make it easier for my husband to lead like Christ? Imagine nyo ba, at dati church, tapos yung church kakwa, perdigana, tilabanan na. Instead nga, iper-further na yung agenda ni Jesus Christ, isuti kalso. Does my partnership make it easier for my husband to lead Christ? Kalibagbagana ni Paul yung Ephesians na ito. Babaen iti dayta, may salakan danto. Kuna na di dyan. Madaydayaw ni Apo Dios. So what's the best evangelism method in winning our husband or wife? So, ayan. Being the best partner you can be, that is the best evangelism tool for our partners. Madaydayaw ni Apo Dios. So, the world is watching. So, confused ti culture tayo taglawlaw, nagado ti pattern. Napansin niyo ba? Iti amin nga pabuya, no, da problema ti pamilya, ket no, hanga divorce sinsina, kas jay amin ti bagbaga ti lubong. We are a counterculture. The culture of God. We uphold the family. The Christian family is meant to be a breathtaking alternative. So, not a perfect family, but a redeemed family where grace covers failure and love sacrifices daily. So, ayan. There are those sa atin na hindi nag-work yung marriage. Mayroon yung mga tatay na nagiging tatay-nanay at may mga nanay na nagiging tatay-nanay. You are so great. And may the Lord fill you with the grace. Pag male ka and you take even the task of the mother, may the Lord give you the anointing of the women to raise up the child. And then we can point out later kadagijay nga ubing, be better than us. Be better than us. So, yun. So, dagiti babalay tayo, dagiti pampamilya tayo, dagito is a theater of the gospel. How we handle our family is actually a proclamation of the gospel. Tunukuan at dadagayag problema ti pamilya na, mare, kasanungay mo ti panang-handle yo ti pamilyayo. Kapikas lang nagraragsaklak tayo pamilyayo. Ay, kasla naragsak ti makitkitam. Ngumado ti pagdaldalanan. But the Lord is guiding us. You can minister to those.
So, babaan, ijay pananghandel tayo ti pamilya tayo. Actually, we are proclaiming the good news. Na tayo nga si MCWC yan, we shine. Dayaw ni Apo Dios. We shine. Let your light shine. And in this context of the sermon, what is that light? Let our family, our marriage, shine before others, that they may see your good deeds and glorify your Father in heaven. He created us for that. Madaydayaw ni Apo Diyos. Ipagaman takaabay mo, shine. Hallelujah. Nawatag nagdumog tayo, kaya tagkararag tayo. Apo Diyos, agyamang kami tinagpintas so Apo Diyos nga planom iti sangkatawan. Yes, Lord, we fell into sin. And ang daming gulo ang pinagdaanan ng sangkatauhan, Lord. But we thank you for the new beginning in Christ. We thank you, Lord, that you are teaching us to go back into that restored state. Agyaman kami wapo Dios ket kanyami dito yung MCWC. We pray, Lord, that give us the capability to become the best fathers, the best mothers. Kita po, kadagijay parents, Lord, nga taking both roles, give them the capability to fill up those both roles, oh God. Kaya po, Diyos, the next generation, they would be better than us. They would shine brighter than us. Bendisyon na mga po, Diyos, itong galmay sa kanyami. Kaya po, iti panagbiag mi, may ayaw ka kuma. Iti kararag mi, tinagan Jesus nga po mi, amen and amen. Hallelujah. Hallelujah. Gyaman tayo ti Apo. Papapintasan na iti langa tayo akas inaken ama. Hallelujah. Thank you, Pastor, for that message. Mapan tayo ti sumarunong aramid ay pasat iti aramid tayo iti panangted tayo iti in plano tayo para iti Apo. Kat sakbay na may I call Sister Susan to pray for the offering, and then alawatan to ni Madam Bing for the closing and benediction. God bless you, Sister Susan. Kararag tayo. Amaming sarilangit, agyaman kami, tinaimbaga parabro mo kada kami ugad, simpo naman in aputi, itin mi aputi. Impaay mo kadap kami apo isublimi apo dagita nga blessing apo ngayon mo kanyami ugad. Bendisyon am apo tunggal may sa apo mang third. Uray pa dagiti awan. Lord dagiti pang sapulan mi o Lord bendisyon am dagiti nang narunaan apo nga pagsapulan mo ngayon mo kada kami ugad. And Lord dagiti apo mo urnong apo nga offering mi ken tithes sa ugad kit maaramat apo ti pakailawaan apo ti ebanghelyo ugad. Hallelujah. Apo dati apo ti dinawat mi po na petinagan mo Jesus. Amen Lord. Amen. Wonderful Savior, I know for sure all of my days are held in your hands, crafted into your perfect
Gently call me into your presence, guiding me by your Holy Spirit. Teach me, dear Lord, to live all my life through your eyes. I'm captured by your holy calling. Set me apart. I know you're drawing. Give me yourself. Lead me, Lord, I pray. Guide me, lead me, walk beside me. I give my life to the Father's hand. Imahe kami, Apo, nga mangilreplikar iti kinamanagayat mo, mangrugi ti uneg ti pagtaengan mi. Agyaman kami iti kayat mo, Apo, nga mapatanor. Ketua po Diyos, agreplikar dayjay, Apo, ingana ti panakaitugod ti pamilyami iti balay mo. Ketua po, iye panggap mo, agranyag kami, Apo Diyos. Hallelujah, uray pa'y iti komunidad, Apo, nga nangilugaram ka na kami. Kaniti sa dino nga kayat mo, Apo, nga pangipanan ka na kami. Agyaman kami, Apo, ti panggap mo, Apo, isu ti kasayaanan. Agyaman kami, Apo. Tayay tarigagay mo agbalin kami nga managobserbar. Apo Diyos na panagnakan mi nga nagtrabaho, Apo, kadagiti panagbiag mi. Kata Apo, Gloria, kandayaw mo, Apo Diyos, tinagbalinan, Apo, ipampamilya ti maysa ken maysa. Nadapay ditoy, Apo, ipasot ti pamilya nga saan pa nga naitugod ken ka, di kami maupay. Agtalinaed kami, Apo. Ijay kayat mo nga panagreflika nga imahe. Ilengad na kami akan kanayon, Apo. Iti parabor ti kinalintag. Awan ti mabailan mi, awan ti pamabilag, ti panakabalin mo, Holy Spirit, ti biyag mi. Isu nga pa'y dalan kan pa'y tugod kami. Madaydayaw kawamay ti mensahe. Manipod pa'y, Apo, ti panang plano, ti panakaday, ti lalaki kat ti babae. Ingga na ita, Apo, pattern, para kada kami amin. Katagtalag kami nga uray pa'y dagiti kapututan mi, Apo. Pagabayan mi na kasi bibiyag kami. Naroon ti daytoy nga daw. Mayapong tinapatag nga daram. Iti tunggal may sakat ti mensaya, Apo.
protektaran ka dagiti biyag mi. Uray ka dagitang yaman nga sitwasyon, whether good or whether bad. Pilihan mi, Apo tang talinaan. Kadagiti kinangato, dagiti plan-plano mo, Apo Diyos. Agyaman kami, Apo Diyos, kadagiti kinaimbag. Agyaman kami, Apo, ti kinaman nga asim. Agyaman kami, Apo, ti parabor mo, Apo. Gamang kamakam, kadagiti dagop ti aldaw ti tunggal maysa. Kat nga rodo, Apo, da kinaimbag kat kinasalunatid dam kada kami tapno day ti nga lawas, Apo. May daydayaw kay ti balegi, Apo Diyos, iti tunggal pamilya. Lawa, Apo Diyos, isublimi ti amin na gloria ken dayaw ken ka, itinagat ti Ama, Anak ken ti Espiritu Santo. Dagitoy nga talo nga persona ti maysa nga Dios, makiadda ti tunggal maysa kada kami ti awaning kana. Kunatayo ti Amen. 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 God bless us all. Pamalagip ada ti seminar gibanting Mangrugino, may Webes, Biyernes, kakabsat, on evangelism, Sabado, kadagiti children's teacher. Hallelujah. Some foreigners are coming to help us. Ijay, ayang ti putting Christ last command first. God bless us all. Come again on Sunday.